Salve titulum sodales. Smus etiam hic cum Cicerone in senatu et cur quia bene ego modo nunc sermonem Alexandri nostri audivi. Alexander Veronensis ille facit sermones, id est podcast, sermones Raidarios facit, optimos, ego quotidie audio, ego adoro prorsus, o sermones quotidie audire quia optime loquitur Latine Alexander Veronensis, optime se exprimere potest, spontanee, optime loquitur de multis rebus de institutionibus, linguarum classicarum discendarum exempli gratia, de libris, nec non de hac, de hoc libro, quod quem ego evi, quia ego nescevam de existentia eius, gratias Alexandro, ego nunc scio. Ille dixi eius sermone numero 30, de quid est recta pronunciatio linguae Latinae, et ego omnino assentio rei, id est quae sunt res momenti, ego sane multas pelliculas feci de pronunciatione, sed haec has res, quas dixi, revera sunt res minimi momenti ut puto, quia ego modo nunc antea et hic erit hier in video nunc erit cartula, quod card nominatur Anglice, cum nexu ad aliam pelliculam, cum quomodo scandire, id est scansionem facere prosae. Quomodo facere ut melius loqui possimus etiam usque ad carmina Romana antiqua attingere soni vocis nostri, sed adrem, ris quam ego hic dicere volevam, est nunc de, bene, habemus has res, ego locutus sum alis pelliculis exempli gratia ego locutus sum de ph est pa Latine, th est ha, non est fa, non est tha, ut Anglice dicimus exempli gratia, aut Franco-Gallice, aut aliis linguis. Etiam de en nasalis, is de en nasali sum locutus, sed plerunque etiam de vocalibus locutus sum de haec est ai, non ae, aut nescio, etiam hoc est oi, etc. Ego locutus sum de his rebus, haec vero sunt haec sunt res superficiales. Quae est res momenti? Est rhythmus lingua Latinae. Haec est res quam sine dubio scimus. Et ut exemplum vobis ode profera, quomodo auditur haec oratio, si accentu, id est si sono, ecclesiasticae Latinae addamus. Id est cum sono italico dicere possimus, sed est plerunque est traditionalis sonus italicus fortasse. Bene, quomodo est? Sic est. Quousque tanda putere Catilina patientia nostra. Sed ego lego cum syllabis longis brevibusque. Quousque tanda putere Catilina patientia nostra. Quandio etiam furoris tetus nosse ludet. Quad fine et opus est. Bene, sermone, id est accentu, aut
pronunciazione ecclesiastica non habemus ein nasalem finale, non extra. Quid facimus? Bene, ut ego alias, alias dixi, et hic erit cartulant, acre. Bene, non quem, sed non quem, opus est que, est vocalis, etiamque eliditur, quad fine, bene, se non finem, si fine dicere non potestis, bene, fine, se frenate iactabit audacia. Si sic loquimur non est elocutio foeda, non est pronunciatio foeda, est pulcra, etiam hoc more italico traditionali, sed opus est syllabas longas vocalesque bene proferre, quusque tanda putere Catilina patientia nostra, quandio etiam furoristetus nos eludet, quad fine se frenate iactavit audacia. Nilne et more italico non auditur, bene, ok, sed neque apud Romanos fortassit, et optio est apud Romanos antiquos non dicere. Nil te nocturnum praesidium, nil te nocturnum praesidium palati, nil urbis vigiliae, nil timor populi, nil concursus ponor omnium, nil hic munitissimus abendi senatus locus, nil aurora vultusque moverunt. Patere tua consilia non sentis, constrictam iam, or omnium scientia, fortasse quia italica dicimus scienza, sed opus est scientia, id est brevis longa, scientia, non scienza, scientia. Teneri, coniurationem tuam non vides, quid proxima, quid superiore, noctegeris, ubi furis, quos convocaveris, quid consili ceperis, quem nostri ignorar arbitraris, o tempora mores, senatus ec intellegit, consul videt, ictamen vivit immover etiam senatum venit, fit publici consilii particeps, notat et designat oculis ad cedunu quenque nostrum, nos autem fortes viri, satisfacere rei publicae videimur istius furor actela vitamus. Bene, quod ego vobis exemplum monstrare voleva amici est etiam hoc more italico traditionali des ecclesiastico possumus Ciceronem bene intellegere, id est rhythmum. Res superficiales sunt u consonans v aut v dicere. Ego sic locor, est mihi commodius, est mihi naturalius, quia ego semper sic latine sunt locutus. Sed, si non est most, bene ergo, sermonem id est elocutionem ad hibeatis ecclesiasticam, sed rhythmum, et nec non vocales longae sunt semper pars linguae latinae. Etiam si non optime intellegebantur agis temporibus, sunt pars huius linguae, et rhythmus est. Ut aliud exemplum profana, quin traditionali pronunciatu Germanico hanc orationem legamus. Sic,
sic est. Et haec pronunciatio non est midi bene nota, sed est carina burana, quae non nunquam audiri possunt, hac pronunciatione uditur. Id est carina burana uduntur. Bene. Quosque tanda butere Catilina patientia nostra, quam diretiam furoristetus nos eludit, quad finem se frenati actabit audacia, nihil nete nocturnum presidium palati, nil bis vilicie, nil timor populi, nil concursus bonoromnium, nil munitissimus habendi senatus locus, nihil horrora vultusque moverunt, pater et tua concilio non sentis, constrictam iam horomnium scientia teneri conjurationem tuam non vides, quid proxima, quid superiore nocte egeris, ubi foreris, quos convocaveris, quid consilii ceperis, quem nostri ignorar arbitraris, o tempora, o mores, senatus ec intellegit, consul videt, hic tamen vivet, vivet immover etiam senatum venit, fit publici consili particeps, notat et designat oculis ad sed unumquenque nostrum, nos autem fortes viri satis facere rei publice videmur istius furor actela vitamus. Et veniam quaeso quia non est mihi bene note pronunciatio haec nihil hominus, res momenti est rhythmus, mea sententia, ut ego opinor est rhythmus. Itaque non est res foeda sic loqui. Etiam possum haec fortasse illo more anglico traditionali, quam fortasse nemo huius hodie scice ego Paulum faciam, sed semper rhythmo recto, quo usque tanda butere Catilina patientia nostra, quam divetiam furoristetus nos saludet, quad finem se frenati actabit audacia, nihil nete nocturnum praesidium palati, nil orbis vigiliae, nil timor populi, ego satis deo hac tenosque ego non possum sic latine loque, etiam ego Americanus. Sed res momenti non quia nos omnes, amici, nos omnes habemus sonos vocis, id est quod accentum fortasse dicere more odierno possumus. Ego exempli gratia, etiam si ego vocales purissimas, hodiernae italicae linguae profere verim non semper possum, quia est exercitium nobis, sic facere, sed quia lingua mi prima fuit Anglica, non semper optime locur latine, id est non facio omnes res dicimus optimas aut perfectas, et omnibus quia non est inter nos nativus locutur latinae linguae ni fallor, non ad est. Nos omnes sonos vocis habebimus, et fiat. Non est res mala, non est res foeda, nequidem non est res foeda dicere more italico, more ecclesiastico,
quousque tanto potere Catilina patientia nostra, quandio etiam foristitus nos sedut, es pulcra oratio. Rhythmus, syllabas longas conservare, vocales lungas dicere. Modo hoc, aliae res mea sententia amici sunt modo in superficie. Gratias quia me audivistis, et ego sum Lucius, ad nomine Scorpio Martianus. Valete.